Bismillahirrahmanirrahim. El-mezheb thalith. Mezhebê sêya. Mezhebê ewil Seyda teqsîm kiriye ba yani pênc mezheb ew kiriye. Mezhebê ewil digo mezhebê tefwîdê ê di doya ê gujer dibên sifatê xeberî. Ew jî esas vediger ba tefwîdê va. Ê sêya jêr dibêjin ev e. Mezhebê îsbatê. Mezhebul îsbat. Ya mezhebê îsbatê çi ye? Mezheb lezî cera aleyh el henabile. Tabii Henbelî ser vî mezhebî meşiyane. Henbelî jî fudalaûhum ve muşebbihetuhum. Bedeş pêş Henbeliya. Yani fudalaê wan ê wan ê ku ji ew ê dûr in. Ji tecsîmê ji teşbîhê dûr in û ê ku teşbîhê kevtine teşbîhê jî. Her du jî mezhebê îsbatê ca tabî fudala ayrî mane kirine. Yani qesta wan îsbatê ayrî ye, qesta ê muşebbîhe îsbatê ayrî. Wa dibêje lakîne fudalaehum fudalaê wan eradu bîhî qest kine bi îsbatê ma zehebe îleyhî ehlul mezheb thanî. Ê ehlê mezhebê sanî ku gotibûn. Ku çi bû? Min enna sifatullahi teala ena sifatê Xweda ne sifatê Xweda ne yanî ne ew in, ne carîhe ne, ne organ in. Ne were zaten mana sifet me digot mana wê ya rast ew e ku ya min ji ew ê dûr dixin yanî ne organ in. Tamam. Ne asan e. Wa racm ê tefwîdî. Tabi zaten viya vedigerê bal tefwîdê. Me digot ew jî dê mezhebê sazî me digot vediger bal tefwîdê. Yanî dibêjin tiştê ku got ne carî heye zaten bû tefwîd. Çi ye? Mane jî nake bû tefwîd. Ama nav lê dikirin ew wa ê tefwîdê navê wan nedad nedigotin sifatê xeberî jî wana dibê sifatê xeberî. Kema yerciu ileyhi el mezheb thanî û tabî ku erê me got Eradu bî ma zey ehl mezheb samî enna sifatullahi teala ku sifatê Xweda ne wa racû ile tefwîd tabî ev jî yanî ev mezheb jî dibe tefwîd. Çawa mezhebê sanî jî dibe got vedigeriya bal tefwîdê. Yanî ku digotin sifat. Ya ev ev dibên ew jî dibên îspat. Dibên îspat ama gaya wan pê dîsa ew. Bêjin yanî ê fudalaê wan tabî. Fudala yani sifatin yanî ne ew ne ne ezane. Mefhum? Lakin yeridu aleyhi ma warede al mezhebi thanî. Tabî îca wardê ser vê vî ê mezhebî vanê fudalaa vanê fudalaa ku îsbatê were mane dikin ya dibe îhtîraz wan çi îhtîbara îhtîraza ser ê sanî ku çi bû mi enne hadil umur lem terid fi kelamîllahi ve kelamî rasûlî sallallahu aleyhi ve sellem ala sifatun. Değil me digot vana di kelamê xwe de di wê îhtîraz dike Seyda li wir û di kelamê Resûla de sifat olarak natine. Ve lem tuseq mesaqa sifatî. Weka sifata natine îstîmal kir. Kema enne el-Erebî îzâ qâle el-emru biyedillâh, mesela ê Erebî wextê bêje emir bi destê Xweda de ye, lem yeqsid îsbate l-yedî ala enna sifetun lâhi teâlâ. Mesela vir qest nake ku yed yanî yed destekî Xweda heye. Ve înnema yeqsidu bil-kelâmi ennehu huvel muteserriful mutlaq. Çi qest dike? Yanî teserrufê mutlaq ew e, ew teserrufatî dike, her tişt destê wî de ye bi wê manî dike. Ve enne lehu el-emre kullehu. Yanî her tişt destê wî de ye. Îca xulase me got fudalayê wan esas ew jî weka mezhebê ê ku dibên sifat wek diçe ber bal wî û ê ku mezhebê dolaylî sîla dibe weka ê tefwîdê. Ê fudalayê wan. Îspatê warê mane dikin. Dibên îspat ama warê mane dikin. وأما المشبهة إجا مشبهة حنبلية منهم من الحنابلة يعني فأرادوا إثبات هذه الأمور بمعانيها الحقيقية لله تعالى. قصد كن دبي يعني تي دست إثبات بيش خدا بيش دست هي. ولا يخفى أن هذا الإثبات يؤول إلى التشبيه والتجسيم. طيب وقت تقول دست هي وتنقو ندستي وقت دستي مية إبو چه؟ هو تجسيم وتشبيه. لأن هذه الأمور بمعانيها الحقيقية ليست إلا عبارة عن الأجسام والأعضاء والجوارح. Çünkü ev umur manê xwe ya heqîqî nînin ancak îbaretê ji cismane, ji edane, cewherane. Manê heqî ji dest re ne ev e. Heqî ev e. وقد أنكر السلف على القائلين بهذا المذهب الشديد. Tabi selef viya qebûl nekiriye. Yani servana înkar kirine. Ve mesela روى اللالكائي عن الإمام أحمد إمام أحمد رواية كتاب لالكائي وتي أن رجلا قال عليه قوله تعالى مثلا إسلامك جاب الإمام أحمد رواية قد وما قدر الله حق قدره يعني قلت يعني وما عظم الله حق عظمته يا ما عرف الله حق معرفته تفسير ولا معنى كده يعني حق خدا يعني باش ناس كده والأرض جميعا قبضته ويوم القيامة عرض قبضة ويدا رجع قيامتي والسماوات مطويات بيمينه آسمان دريشكرينه لأوي بي راستي بي ثم يدا أري يعني مثلا يمين حملة سد دستيش كده دستي راس يعني ثم أو ما. Erraculu biyedî. Ya wextê ku got qebdetuhu me û biyemînîhî û bi destê xwe îşaret dike. Mesela bêje bêje qebd were wek wiha bike. Ne were? Feqale İmam Ahmed qeta'a Allahu. Qeta'aha Allah. İmam Ahmed got Xweda ew destê te jê bike. Qeta'a Allah, qeta'a Allah. Yani çawa tu işaret dike. Yani wextê wextê tu wê demekî wek tu ji Xweda re ji destê ku were bawer dikî. Ev jî teşbîh e. وإنما دعا الإمام أحمد على ذلك الرجل المومي بيده çima dua kir yanî beddua kir yani nifir kir İmam Ehmed ser vî zilamê ku îşaret kir bi destê xwe لأنه رأى أنه حمل النص على ظاهره ومعناه الحقيقي çunkî wî dîkî ku ev nasê hem kir ser zahirî ser manaya heqî الذي هو عبارة عن العضو والجارحة bi îbaretê ji e'dayê û ji îbaretê ji cariheyê. ونقل شهرستاني عن بعض المتقدمين شهرستاني نقل كريه شنكي عالمي بري أنه قال قلتنا من أومأ بيده عند ذكر يد الله تقطع يده. إيك إشارة بك بدست خو وقت بحث دست خدا بك ودست خو إشارة بك دستي تيجيكر يعني حكم فقهي ده قلت دستي بيرجيكر. وإن شاغب هؤلاء وقالوا معانيها الحقيقية بالنسبة لله وإن شاغب هؤلاء وقالوا طبي ظاهري بمعنى بمعنى أف أساس ولا وجا معنى هيك مشاغبة كده مشاغبة يعني وقت دمجوجي دمجوجي مزانين yani tiştek zahiri ve olarak rast ama hindrevi ne rast yani pe karşı xud xapine yani böyle bana müşagebe kine demagoji kine bana وقالوا قلتنا معناها الحقيقية بالنسبة لله ليست عبارة عن الأعضاء والجوارح. نوري ها سيدي وري معنى كي eger vana yani wek dîsa ew yani ew ê bikin yani ev müşagebe bikin û bêjin tamam ew hêc ew etfe هوري وإن نكو يعني إني وصية إني شرطية. وإن شاغب هؤلاء eger vana mesela yani kevin tartışmayı واجب قاطي خب ساكنين ما مشاغبة أو أو دموهش داهية وقالوا بيجن معاني الحقية بالنسبة لله تعالى ليست عبارة عن الأعضاء والجوارح. بيجي أصلا معنی حقی خدا را نه عبارت اعضاء و جوارحانه. تا معنی حقی نماش خدا را آیدینه. فقط فوض. وزات واش تفويت كر وش صوت نه معنی حق معنی نه معنی حقی نه. معنی حقی يكون ناف حفظ زانن. يكون انسان حفظ زانن. نوري وش ازاد تفويت كنه لان لم يبين ما هو المراد منه. çünkü وچاقی شكو كان غاية چیه؟ بیان نکنه. çünkü دبي نه اعضاء و جوارح نه اعضاء و جوارح چی نه وش انسان وچاقی وچاقی نزان نوري ذات متفويت. ومن أجل ذلك نقول في قاسي أم تبيجين إن مذهب الإثبات مذهب إثباتي آيل إما إلى التفويض أو إلى التجسيم. ودگره یا با تفویده یا با تجسیمه. فضلاء وانش خوزاتون عاشق بیجن تفویده. نوری وانا کو بیجن غاية معری معنای حقی اما نه دستکی نه جوارحش خدا نه جوارحه اویش هاش خو معناوي حقی نه معناوي او نه راست بیجن اما انا ازداج اوی تفلتن. تجسیمه وش تشبيه تفلتن. نوری اما کو بیجن معنی حقیقی نه نبيجن نه عبارة عضا وجارحا بالنسبة للخدا شو كلمة تجسيمي معنى حقيقي شو أول دس وليس مثلا برأسه. يعني خلاصة أما سيب سنة خلنا بلك ياد قال صورة خويا بتجاب تفويضي ياد قال يعني باعتبار صورة المذهب الرابع خير يجي. وإن أصحاب هذا المذهب من العجمة أوتوا. من العجمة أوتوا. دريجة أو قص ها. يعني في دبي خوي في مذهبي شكر هاتنت بيش عجميتيز شو راحت يعني. يعني بوك عجم بونه. یا jî عجم etkilenmiş bune. Acem ku mesela gotine yet fam nekine biyedihil mesela biyedihil mülk. Wan mesela Arap direkt fam dikir yani otorite destî Ne var? Evanat got mana yet şe deste. نوكت منافع عربي يعني عربي قحنم بون اجا ايكاد دستي خدرا چوا چید به ev soru جور دست بeki yani عجميتي دست بeki. المذهب الرابع قيل حمل هذه الكلمات الواردة في تلك النصوص على المجاز المفرد. بحث عقيدة إمام أحمد وأصحابه ومذهبهم في الإثبات. يجب. صحيح مراجع هيك كبيرة السنة. Ne piçki derece, derece. Çav kim diyor? Hacı bakın Seyda. He? Tekini derste var. Çekuye ka sonuç şey olur. Ama ya sonuna kadar. Yani el-mezheb rabı el-kul digire. Yani 4 sayfa dedi. Pişti hel bir mezheb rabı. Evet. He? Evet. Tamam. Ve çakı u nevya u bikin, ya u bikin. Fotokopya u babejin bir. Evet. Yani önemli değil, bu koyun çakı. Evet. He? Ben peyda ne kere? Na na bu Afrika fotokopya ver abkişin babejin. Evet. Fotoğraf yok. Fotoğrafı yapışın babejin. O yüzden yükseldi. Abi. Yani bana öyle koy. He? Öyle yan pencerede de ekran. Hadi çok. عقيدة أحمد وأصحابه ومذهبه في التراث أو ربيش عبد الله رب. Evet. Ya fotoğrafı Evet. şine babiş. Evet. Hatta evi. Hatta mezhebe var. Hatta المذهب الرابع. ليش المذهب الرابع؟ تشار بله ne sayfayı. Evet. Ama bir hepsi vakit dağına elhamdülillah rabbil alemin.